Bibou. Le chat empilait du bois de chauffage au bord de la mer. Et il construisit le navire avec habileté et joie. Il a attaché les cordes fermement et soigneusement, et des plantes en s'aimant dans le ciel bleu. Il a poussé le bateau dans la marée, et il ronronnait de joie en partant en bonade. Il nageait à une vitesse constante, les vents de l'océan sont de douce étreinte. Le chat a construit un trou de baignade. Le chat avec ses pattes agiles et son cœur plein de zèle travaillait sans relâche chaque jour sous le soleil. Il rêvait de voyages lointains, de mers inconnues et de trésors cachés, de merveilles à faire. Les poissons chantaient de l'eau pure et joyeux, observant le navire si beau, si merveilleux. Le pingouin attrapait un ou deux poissons et il les jonglait sous le ciel bleu. Il en a lancé 3, il en a lancé 4. Le poisson s'est retourné et en a demandé plus. 5 heures il tournait, 6 heures il tournait. Le jeu de jonglage était très amusant. À 7 heures il éclaboussait, à 8 heures il se levait. Un jeu dans le ciel, un jeu dans le ciel. À 9 heures il brillait dans le ciel. À 10 heures il tardait à son rêve disparaît avec un sifflet. Le pingouin s'inclinait chaque fois qu'il attrapait un poisson. Les spectacles de jonglerie étaient un pur délice. La souris est montée dans un petit train. Il a roulé sous le soleil et la pluie. Il a crié de joie quand il a entendu le sifflet. Pendant que les roues tournaient encore et encore, il a salué les vaches, il a salué les moutons. Il marchait rapidement à travers les tunnels sombres et profonds. Il tournait à travers les arbres, il tournait à travers les fonds. Il a voyagé loin tout au long de la journée. Le train roulait vite, puis lentement à nouveau. L'aventure est arrivée à la souris dans un train. Une balade passionnante le long de la piste cyclable. La nuit, un lapin sautait à travers le champ et j'ai vu une étoile qui brillait très fort. Il écarta ses pattes et s'étira vers le haut. Il a capturé la luminosité du ciel. Il le rangea avec un soin tendre et il a partagé son talent avec ses amis. Une prairie illuminée de rayons argentés, comme des lanternes brillantes dans un rêve. Le lapin souriait de près comme de loin, parce qu'il tenait une étoile dans ses pattes. Un cadeau de liet qu'on dit tout fait de. Ma boîte à linge tremblait et hurlait, j'apprendrai certainement à écrire. Il
Il a écrit le mot chat en utilisant biscuit rempli. Puis le chien avec le biscuit qu'il a trouvé. Il a créé le mot soleil à partir de fromage et le chapeau avec des raisins est si rapide et facile. Il a écrit le mot arbre avec des pommes rouges et servir avec de la confiture sur une tranche de pain. Il rit de joie à chaque tentative et au fil du temps j'ai appris à écrire de nouveaux mots. Une boîte à lunch d'orthographe qui va jusqu'au bout. L'alcool connaît un pinceau dans sa main et il pénite des étoiles sur toute la terre. Il en a dessiné un puis deux, il brillait d'argent, d'or et de bleu. Remplit le ciel d'une lumière étincelante et rendu l'obscurité douce et lumineuse. Il faisait tournoyer un arc-en-ciel dans l'air et il plaça les étoiles avec un soin tendre. La nuit s'est transformée en un spectacle brillant avec des étoiles peintes qui semblaient briller. Un ciel magique que le monde entier reconnaîtra. La licorne tenait un pinceau dans sa main et il peignit des étoiles sur toute la terre. Il en a dessiné un puis deux. Il brillait d'argent, d'or et de bleu. Remplit le ciel d'une lumière étincelante et rendit l'obscurité douce et lumineuse. Il faisait tournoyer un arc-en-ciel dans l'air et il plaça les étoiles avec un soin tendre. La nuit s'est transformée en un spectacle brillant avec des étoiles peintes qui semblaient briller. Un ciel magique que le monde entier reconnaîtra. Un ciel magique que le monde entier reconnaîtra. Le hibou a empilé les bleus hauts et soigneusement et les équilibrait sous ses pieds. Il construisit une tour haute et large avec des fenêtres éclairées situées à proximité. Des escaliers ont été ajoutés au sommet et il a construit sans s'arrêter. Les étoiles gardèrent vers le bas avec une grande surprise. La tour s'élevait vers le ciel. Le hibou hurla alors riait joyeusement. Sa tour est forte et se dresse près de lui. Le rêve de Le dragon a trouvé un bateau de cupcake et sans hésiter il en compta un. J'en ai eu deux avec un glaçage sucré et puis trois avec des étincelles difficiles à battre. Il a compté 4 puis il a compté 5. Les cupcakes m'ont fait me sentir vivant. Il en avala 6 puis en compta d'autres et en a léché 7 sur le sol. Il en termina 10 avec un son joyeux. Cupcakes empilés en rangées en cercle. That was 6. Now for 7. Puis on compta d'autres et on allait lécher 7 sur le sol. Et il en termina 10 avec un son joyeux. Cupcakes empilés en rangées en cercle.